precioso manantial de sangre de Emmanuel, que purifica cada cual que se sumerge en él. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Hermano, yo se convirtió pendiente de una cruz, y él dio la fuente y se lavó creyendo en Jesús. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar la gloria de tu gran poder. Me gozo en esta altar. Dígaselo. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Lávame, lávame, Señor Jesús, en la sangre de tu cruz, ay, de tu cruz. Lávame, lávame, Señor Jesús, y más blanco que la nieve yo seré. Aleluya, poderoso es el Señor. Alabado sea el nombre de Jesús, bendecido sea tu nombre, Dios, eterno Dios, eterno. Oh, te adoramos, Señor Jesús. Gloria, gloria al Cordero, aleluya, aleluya. Poderoso eres, Te Jesús. adoramos, te adoramos. Bendito, bendito, Bendecido bendito. sea tu nombre, Oh, Dios. Señor amado, Dios. Aleluya. Hemos salido de nuestros hogares a dedicarte, Señor, un culto, un servicio y a darte nuestra mejor alabanza, nuestra mejor adoración. Sí, Señor, Aleluya, recíbela. alabado sea el nombre de Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Hermano, que Dios se le bendiga. Todo aquel que está sentado puede ponerse sobre sus pies y pueden estar buscando en su Biblia Romanos 6. Bendecido sea el nombre de Jesús. Muerte al pecado. Alabado sea el nombre de Jesús. Con varios amén iniciamos. Romanos capítulo 6. Santo Jesús. Aleluya. Y por ser palabra de Dios serán leídas bajo la bendición del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Aleluya. ¿Qué pues diremos? ¿Perseveremos en el pecado para que la gracia abunde? En ninguna manera, porque lo que hemos muerto al pecado, ¿cómo viviremos aún en él?
¿O no sabéis que todos los que hemos sido bautizados en Cristo Jesús, hemos sido bautizados en sus muertes? ¿Por qué somos sepultados justamente con Él para muerte por el bautismo? Al fin de que como Cristo resucitó de los muertos por las glorias del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Porque si fuimos plantados justamente con Él en la semejanza de su muerte, así también lo seremos en la de su resurrección. Sabiendo esto, que nuestro viejo hombre fue crucificado justamente con Él, para que en el cuerpo del pecado sea destruido, a fin de que no sirvamos más al pecado, porque el que ha muerto ha sido justificado del pecado. Y si morimos con Cristo, creemos que también viviremos con Él, sabiendo que Cristo, haciendo resultado de los muertos, ya no mueres la muerte, no se enseñorea más en Él. Porque en cuanto murimos al pecado, murimos una vez por todas, más en cuanto vivimos para Dios, vivimos. Así también vosotros consideremos muertos al pecado, pero vivimos para Dios en Cristo Jesús, Señor nuestro. Alabado sea el nombre de Jesús. Vamos a estar dándole gracias a Dios por su palabra. Alabado sea el nombre de Jesús. Amante Dios, Señor Jesús, te damos gracias, Señor. Gracias te damos, Dios eterno, por tu palabra, Señor Jesús. Gracias porque tu palabra son vidas, son eternas, Señor. Tu palabra son las que nos edifican, Señor. Si ya, Señor, hemos muerto, Señor, al pecado, Señor, vivir una vida, Señor, confiable, Señor, en ti, Señor. Porque tú fuiste a la cruz del Calvario, Señor, a morir por cada uno de nosotros, Señor. Te lo pedimos, te damos gracias, Señor. Gracias por tu amor. En el nombre de Jesús, amén. Aleluya. Y amén. Alabado sea el nombre de Jesús. Vamos a estar cantando el coro. Alabado Jesús del devocional Jesús. Aleluya, Jesús. Bendecido Jesús. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. La candela de Jehová descendió en el Sinaí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte
y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y Dios estaba ahí, Dios estaba ahí, y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte, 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 aquel monte. Ay, Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Ay, Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte, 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 aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte, aquel monte, aquel monte, aquel monte, y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Ay, Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Ay, Dios estaba ahí, Dios estaba ahí. Y aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Y aquel monte, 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 aquel monte te daba porque Dios, aquel monte te daba porque Dios, en aquel monte, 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 aquel monte te daba porque Dios, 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 y aquel monte, aquel monte, aquel monte, aquel monte. Oh, sí, Señor, tú te encuentras en medio nuestro. Aquel monte, aquel monte, aquel monte, aleluya. Aquel monte, aquel monte, aquel monte, aquel monte temblaba porque Dios, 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 y aquel monte, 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 aquel monte. Aleluya, poderoso es el Señor, la candela de Jehová, aleluya, su presencia estaba en aquel lugar, aleluya. Oh, te adoramos, está aquí en esta mañana. Aleluya, Aleluya, solo tiene que poderoso disponerte a Jesús. sentir su presencia. Sí, Señor Oh, Jesús. maravilloso eres Dios. Santo, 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 Bendecido santo, sea tu santo. nombre, Jesús. Santo es el Señor, aleluya. Oh, maravilloso es Dios. Aleluya. Santo eres Jesús. El enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. El enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. Pero más guapo se pone cuando decimos que Cristo se levantó de la tumba y la cabeza le pisó. Pero más guapo se pone cuando decimos que Cristo se levantó de la tumba y la cabeza le pisó. El enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. El enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. Pero más guapo se pone cuando decimos que Cristo se levantó de la tumba y la cabeza le pisó. Pero más guapo se pone cuando decimos que Cristo se levantó de la tumba y la cabeza le pisó. Le pisó, le pisó. La cabeza le pisó. Le pisó, le pisó. La cabeza
le pisó, y la cabeza le pisó, le pisó, le pisó, y la cabeza le pisó. el enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. El enemigo se pone guapo cuando decimos aleluya. El enemigo se pone guapo cuando decimos gloria a Dios. Pero más guapo se pone Cuando decimos que Cristo se levantó de la tumba y la cabeza le pisó. pero más guapo se pone cuando decimos que Cristo Se levantó de la tumba y la cabeza le le pisó, le pisó, le pisó, y la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, Ay, la cabeza le pisó. Ay, písale la cabeza. Písale la cabeza. Písale la cabeza, hermano. Písale la cabeza. Ay, písale la cabeza. Está Písale la pisado. cabeza. Písale la cabeza al diablo. Písale la cabeza. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. Ay, písale la cabeza. Písale la cabeza. Písale la cabeza, hermano. Písale la cabeza. Ay, písale la cabeza. Písale la cabeza. Písale la cabeza, hermano. Ay, písale la cabeza. Ay, písala. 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 Ay, písala. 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 Ay, písala. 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 le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le aleluya, pisó. al tercer día, La cabeza Él resucitó, le pisó. venció la cabeza muerte, le pisó. Ay, lo písale la desplazó, cabeza. Él Písale la lo cabeza. destronó. Písale la Cristo cabeza, vive, diablo. Cristo Písale la vive, cabeza. Cristo Písale vive, la cabeza. aleluya. Písale la cabeza. Písale la cabeza, diablo. Písale la cabeza. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. le pisó, le pisó, Ay, la cabeza le pisó. le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. ay, písale la cabeza, písale la cabeza, písala, písalo, Písale la aleluya, cabeza. Písale la cabeza. poderoso es el Písale la Señor. cabeza. Písale la cabeza, diablo. Písale la cabeza. Ay, písala. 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 Ay, písala. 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 Cuando usted Písala. dice aleluya, Písala. cuando Písala. decimos Písala. Ay, písala. gloria a Dios, Písala. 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 pero Písala. más Písala. guapo Písala. se pone Písala. cuando decimos Písala. que Cristo Oh, levantó sí, de la Señor. tumba. Oh, le pisó, le pisó, La cabeza le pisó. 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 ay, písale la cabeza, písale la cabeza, písale la cabeza, hermano. Ay, píntale la cabeza, píntale la cabeza, píntale la cabeza, hermano, ay, píntale la cabeza, ay, písala, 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 ay, písala, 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 ay, písala, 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 Gloria al que vive. písala, písala, Oh, písala, poderoso písala, Jesús. písala, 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 ay, písala, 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 le pisó, le pisó, la cabeza le pisó, le pisó, le pisó, la cabeza le pisó, le pisó, le pisó, la cabeza le pisó, le pisó, le pisó, la cabeza le pisó. aleluya.